Hello guys, good morning guys. Dito naman tayo sa Bulcantal guys. Makisilip tayo guys. Yan. Kuha tayo ng viewing. Kasi kanina lang guys, pumutok yan guys eh. I-zoom natin, lapit natin. Yan, naglabas yan ng mga maraming abo. Yan. Ito kasi yan. Yan ang maga. May 8. Bulcantal na yan. 8:31 ata yun. Minuto. 5 minuto. Ayan guys. Bulcantal.